Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Salatan taghfiru biha dzunub wa tuslihu bihal qulub wa tantaliqu bihal usub wa talinu bihas su'ub wa ala alihi wa sahbihi wa man ilaihi mansub, amma ba'd. Alhamdulillah, segala puji kembali dan selalu terhatur ke hadirat Allah yang masih melimpahkan nikmat sehat, nikmat afiat, panjang umur pada kita seberataan, sehingga di malam yang insya Allah dipenuhi kemuliaan dan kebaikan ini, amin, kita berkumpul di majelis taklim ini sama-sama mengenang dan memperingati kelahiran Nabi Agung, Nabi Besar, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulun secara pribadi sebagai khadimul majlis pertama-tama mewakili seluruh panitia majlis mengucapkan banyak terima kasih kepada seluruh yang membantu dan terlibat untuk kelancaran peringatan Maulid malam hari ini. Mudah-mudahan seberataan dibalas oleh Allah Ta'ala dengan sebaik-baik balasan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Yang kita muliakan, kita cintai, tetamu-tetamu kita dari seluruh para habaib duriat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang sekali lagi ulun minta maaf, minta ridha, mungkin dalam penyambutan dan pelayanan kepada babuhan pian, dangsanak-dangsanak ulun para habaib, mungkin kurang pas atau kurang sempurna, mohon dimaklumi, karena memang kegiatan peringatan Maulid malam Kamis ini sebagaimana biasa menjalankan kegiatan rutin majelis taklim yang jua diselenggarakan malam Kamis tanpa banyak persiapan dan tanpa banyak pemikiran-pemikiran yang dirancang jauh-jauh hari. Tapi mudah-mudahan kegiatan ini kada luput dan kada lepas dari keberkahan. Amin ya rabbal alamin. Sebagaimana pian seberataan sudah tahu bahwasanya peringatan Maulid kita ini bertemakan mengenal lebih dekat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Peringatan Maulid itu hakikatnya memarakakan umat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peringatan Maulid sejatinya dicontohkan oleh para ulama, orang soleh, mulai zaman bahari sebagai wadah dan media mengenalakan umat awam kepada junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bertemakan tema tersebut, di peringatan Maulid kali ini, supaya kita lebih paham, lebih mengerti, lebih tahu kaya apa gerang garisan-garisan besar karakter, tingkah laku, budi pekerti, sopan santun, tata krama dan akhlak Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diriwayatkan oleh Sayyiduna Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah. Yang mana Sayyiduna Ali ini sepupu sekali Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekaligus menantu sidin, menikah dengan putri Rasulullah, Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra Al-Batul, dan termasuk anak didik Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semenjak halus atau dari halus, Sayyiduna Ali bin Abi Thalib ini dididik dan akrab dengan kakak sepupunya, yaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga itu jua ulama tarikh menyampaikan, sahabat-sahabat Nabi yang kawa dan mampu merinciakan secara dalam kaya apa Rasulullah itu adalah sahabat-sahabat yang ketika Nabi masih hidup, sahabat-sahabat ini anum masih, kekanakan. Kenapa demikian? Karena sahabat-sahabat senior yang sepantaran atau paparak umur Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam kada mampu memandang lawas-lawas Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahabat yang sepantaran atau parak umur Nabi kita Muhammad kada mampu lawas-lawas meniring, memandang, meitihi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena kewibawaan atau haibah Nabi nang dahsyat. Sehingga kalau pian belajar sejarah, sahabat-sahabat nang kawa merinciakan kaya apa Rasulullah, itu sahabat-sahabat yang anum-anum ketika Nabi masih hidup atau kekanakan. Karena tabiat kekanakan, sewibawa apapun orang tuha, kewibawaan itu kekanakan kada peduli. Sebagaimana kekanakan halus ibarat bejumpa gubernur, inya bertingkah laku normal, nah kaya betamu siapapun yang lain. Sehingga mampu memandang, memperhatikan seksama, meitihi bahimat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kebanyakan rincian kaya apa fisik Nabi itu nang meriwayatkan Sayyiduna Ali bin Abi Thalib dan ada sahabat lain yang bernama Hindun ibn Abi Halah. Kedua-duanya ketika Nabi hidup dewasa, jauh umurnya di bawah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam ini kita fokus satu riwayat dari Sayyiduna Ali bin Abi Thalib. Wa an Ali radhiyallahu anhu qala, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam daimal bishri. Sayyiduna Ali bin Abi Thalib menceritakan bahwasanya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kekasih Allah, manusia paling sempurna di alam semesta, kana daimal bishri. Sidin semasa hidup, ujar Sayyidina Ali, selalu dan senantiasa wajah sidin itu ceria. Wajah Nabi itu, ujar Sayyidina Ali, kapanpun, dimanapun, kebanyakan wajah sidin tu kada murung. Ceria. Wajah yang hangat. Daimal bishri. Katsirut tabassumi, rancak tersenyum. Sehingga pemahaman-pemahaman yang berupaya menyelewengkan pemikiran umat terhadap siapa itu Nabi Muhammad terbantahkan berataan. Musuh-musuh Islam terkadang mencoba merubah cara berpikir umat Islam agar menyangka bahwa Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sosok yang kaku, sosok yang karas, sosok yang terlalu kaku untuk bergaul dengan orang lain, sosok yang dingin, kadada kahangatan di wajah. Itu berataan pemahaman nang keliru. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam daimul bisyri, wajah sidin ceria. Seorang manusia itu kalau wajahnya ceria tarus, urang lain katuju memaraki. Hangat. Sebaliknya kalau kita melihat kawan misalnya, dari jauh ja muhanya masam. Pian melihat kawan dari jauh karas muhanya kaya ulin. Beparak gin koler gitu. Apalagi minjam duit. Mamainya. Sahlal khuluqi layyinal janibi. Rasulullah itu, ujar Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Dan ingat, Sayyidina Ali ini berpuluh tahun ke mana Nabi tulak, ke mana Nabi beraktivitas, Sayyidina Ali melihat. Sehingga kawa menyimpulkan kaya apa garis besar akhlak Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahlal khuluqi layyinal janibi. Nabi itu, jar Sayyidina Ali, parangai sidin itu mudah, atau bahasa wahini humble. Lain hambal, lain. Humble artinya ketika bercengkerama, bepandiran lawan Nabi itu hangat pandiran. Tarasa hawa-hawa kegembiraan kalau bepandir lawan Nabi. Layyinal janibi ay sari'al atafi. Ujar Sayyidina Ali jua, Rasulullah itu lemah lembut, sangat lemah lembut. Wa qila ma'na layyinul janib qalilul khilaf. Nabi tu kada ketuju berdebat. Kada pengarasan. Kada katuju manyoal pandiran urang, kada katuju Nabi. Lain halnya kadang sebagian kita, apapun nang dipandir kawan dibantah tarus, disoal tarus, walau sepele. Kadang kita nih bekawanan, ada betamu seorang kakawanan yang pangarasan, marasa inya pambujurnya kada. Berdebat hal sepele kada mau kalah. Bagus mana antar Honda lawan Yamaha? Ujar kita Honda, kada, Yamaha, jar. Sampai handak betampar mangarasi pendapatnya. Nah, ini orang nang kaya ini bukan orang yang layyinul janib, bukan orang yang qalilul khilaf. Itu orang nang katuju bahual nang kaya itu. Nabi menghindari segala percakapan nang kaya itu. Kada katuju mahual, kada katuju membantah, lebih-lebih hal nang memang kada perlu dibantah. Laisa bifadhin wala ghalidhin. Nabi bukan seseorang yang bengis dan kasar. Nabi itu bukan seseorang yang kasar dalam pemandiran. Nada bicara kalau sidin bertutur kata tu terdengar kadada nada-nada nang kasar, lembut dalam tutur kata. Wala sakhabin wala fahasyin. Ujar Sayyidina Ali jua, Nabi bukan orang yang sakhab, katuju berteriak, bukan. Jangan pian mengira Nabi itu semisal ketika ceramah, kuciak-kuciak, haram, ini kada boleh, Apalagi beucap tampar kah. Nabi kada kaya itu. Nabi bukan orang yang dalam bertutur kata sakhab, bakuciak, bemik ya bakuciak. Nabi kada kaya itu. Wala fahash, dan Nabi bukan seseorang yang bertutur kata dengan memilih kata-kata yang keji, memilih kata-kata nang rigat, kada pernah. Pasti memilih mana kalimat yang lembut. Ada beberapa kata yang sama makna, Nabi pilih yang lembut dalam bertutur kata. Wala ayyabin wala maddah. Nabi itu, jar Sayyidina Ali, bukan seseorang yang ayyab, katuju mencela, bepandir merendahkan urang tarus. Kada kaya itu Nabi. Bukan orang yang ketika bepandir menjatuhkan orang demi mengangkat nama dirinya. Kada kaya itu Nabi. Wala ayyab wala maddah. Dan Nabi bukan orang yang katuju mudah memuji urang lain. Kada katuju memuja-muji urang tu, Nabi kada katuju. Bukan berarti Nabi kada memuji, Nabi memuji, tapi kada katuju karancakan memuji, mudah menilai baik urang lain, memuja-muji urang atau bahasa lain menjilat urang lain, Nabi kada kaya itu. Bukan orang maddah yang katuju sedikit-sedikit memuji urang, sedikit-sedikit mangganali gulu baju urang. Kada kaya itu Nabi, jar Sayyidina Ali. Yataghafalu amma la yashtahihi. Lalu jar Sayyidina Ali jua, Rasulullah itu, Nabi itu, yataghafalu, melupakan, amma la yashtahi, sesuatu yang kada dikatujui yang dilihat oleh sidin. Nabi itu, jar Sayyidina Ali, yu'rid amma la yastahsinuhu min qaulin wa fi'lin. Yataghafal amma la yashtahi. Sidin kada katuju maingatakan perbuatan urang kada baik atau pamandiran urang kada baik. Sidin berusaha seakan melupakan, kada mendendam dengan perbuatan atau pamandir urang nang kada baik. Kada katuju Nabi dengan satu pamandiran, Nabi seakan kada ingat sama sekali dengan pandiran tadi. Sehingga kada menyimpan hal nang buruk dalam hati, bersih hati itu. Wala yu'isu minhu wala yukhayyibu fih. Nabi itu, jar Sayyidina Ali selanjutnya, bukan orang nang maulah urang lain tu putus asa. Nabi kada katuju maulah urang lain putus asa, kada katuju. Ibarat datang pendosa, banyak kesalahan dosa datang lawan Nabi. Minta pendapat, masukan, Nabi selalu memberi harapan. Ibarat Nabi berucap, rahmat Allah lebih luas. Rahmat Allah, sayang Allah tu mendahului murka Allah. Sehingga urang nang sebanyak apapun dosanya kada putus asa datang pada Nabi. Bukan berarti bulik dari betamu Nabi lalu handak bunuh diri atau betambah maksiat, salajurakan ja dah, naraka jua aku ni. Kada kaya itu. Wala yukhayyibu fih, dan Nabi ketika urang datang, Nabi kada membiarkan urang datang itu bulik tanpa membawa apapun. Minimal orang yang datang kepada Nabi bulik membawa kesan bahwa papadahan Nabi itu baik. Qad taraka nafsahu min thalath, ar-riya wal ikthar wa ma la ya'nih. Ujar Sayyidina Ali, Rasulullah itu menjauhi tiga sifat. Yang pertama sifat riya, beaktivitas mengharap pujian dan penilaian makhluk, Nabi menjauhi itu. Kada kaya itu prinsip Nabi dalam beramal dan berkegiatan. Wal ikthar, Nabi menjauhi sifat belebihanan dalam mengerjakan sesuatu. Wa ma la ya'nih, dan Nabi meninggalkan hal-hal yang kada bermanfaat, hal-hal nang kadada isinya untuk kebaikan akhirat. Wa tarakan nasa min tsalat, kana la yadzummu ahadan wa la ya'ibuh wa la yatlubu auratah. Dan ketika mana Nabi bergaul dengan manusia, Nabi memiliki tiga prinsip. Kalau begaul lawan urang, la yadzummu ahadan, Nabi kada pernah menghina urang. Nabi kada pernah merendahkan urang. Bahkan ketika mana Nabi menyampaikan taguran di tengah sahabat, Nabi kada menyebut ngaran. Ada sahabat berbuat salah dan memang harus diketahui sahabat lain bahwa ini salah. Nabi itu kada menyambat ngaran. Kalau pang Nabi berceramah menyambat fulan bin fulan kada baik, kada suah. Pakai istilah ma balu aqwam. Kenapa sebagian orang begini? Pakai kalimat sebagian orang kenapa begini, dan begitu terus. Kada pernah menyebut nama orang dengan sharih, dengan jelas ketika menagur hal yang salah. Wala ya'ibuh, dan Nabi kada pernah mencela seseorang. Menyambat kekurangan orang dan menyambat ngarannya di tengah orang banyak, Nabi kada kaya itu. Wala yatlubu auratah, dan Nabi berprinsip ketika bersosial lawan orang tu kada mencari-cari kesalahan orang. Lain halnya kita kadang. Kita nih dinasehati oleh orang. Terkadang jawaban kita malah mengungkit kesalahan orang nang menasehati. Terkadang orang membawai kita nang baik, mamadahi kita nih salah. Kita malah menyahut, "Ah, ikam bahari kaini-kaini, aib orang tadi bahari pian ungkit." Nabi kada kaya itu. La yatlubu aurata ahad. Kada mencari-cari kesalahan orang untuk mengalahkan pandiran orang lain. Wala yatakallamu illa fima yarju thawabah. Nabi kada mau bepandir kecuali topik pembicaraan nang Nabi harap di situ ada pahalanya. Artinya Nabi itu bukan seseorang nang bebarang marudai. Tahulah marudai, pian? Apa aja dipandirakan. Duduk kawanan bapandir. Mengumpul lawan kakawanan marudai. Nang apa aja dipandirakan, ngalar ngidul. Kada bapikir bamanfaat kada ini dipandirakan. Kada kaya itu Nabi. Wa idza takallama atraqa julasa'uhu ka'annama ala ru'usihimut tayr. Lalu jar Sayyidina Ali, apabila Nabi bapandir, apabila Rasulullah bertutur kata di hadapan sahabat, maka orang-orang yang duduk bersama Nabi itu menundukkan kepalanya, bahkan saking khusyuknya yang mendengar, seakan-akan di kepala mereka burung hinggap dan kada terbang. Ketika Nabi bepandir tu, sahabat berataan khidmat mendangari, seakan-akan jar Sayyidina Ali, kalau ada burung hinggap, burung tu kada terbang. Nang kaya batu mendangarakan sahabat tu. Adab di hadapan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa idza sakata takallamu. Kalau Nabi sudah stop berdiam, hanyar sahabat berani bicara, entah bertanya atau minta penjelasan dari apa yang sebelumnya disampaikan Nabi. La yatanaza'una indahul hadits. Ujar Sayyidina Ali selanjutnya, sahabat-sahabat itu kada pernah barabut di hadapan Nabi, barabut giliran untuk bepandir lawan Nabi. Saling potong pamandiran tu kada pernah sahabat. Tertib. Siapa nang memulai bepandir, yang lain bediam mendangarakan. Tuntung nang ini bepandir, yang satunya pulang bepandir, yang lain stop mendangarakan, bediam. Wa man takallama indahu ansatu lahu hatta yafrugh. Ketika mana ada seorang sahabat, jar Sayyidina Ali, bepandir di hadapan Nabi, betakun kah, minta penjelasan kah, yang lain-lain mendangarakan jua. Kada memotong pamandiran sahabat nang betakun, tapi khusyuk mendangarakan. Kadada carut-marut kegaduhan di hadapan Nabi itu, kadada. Itu adab sahabat mencontohakan kepada kita. Hadithu akhirihim, hadithu awalihim. La ilaha illallah. Ujar Sayyidina Ali, Rasulullah itu kalau mendangarakan pandiran sahabat, sahabat seikung bepandir lawan Nabi, bertanya kah atau minta penjelasan kah? Respon Nabi terhadap sahabat yang bepandir khusyuk, mendangarakan, memperhatikan inya bepandir. Baik yang pertama bepandir atau yang terakhir bepandir, respon Nabi kada beubah. Ulun beri contoh, ada 20 urang sahabat nih datang kepada Nabi, masing-masing ada pertanyaan, keluh kesah, curhat dan sebagainya. Yang pertama bepandir, karena ini masih pertama, masih sigarnya kita. Contohnya nih, bepandir sahabat nih, Nabi seksama mendangarakan khusyuk dari orang yang pertama. Giliran yang kedua, yang ketiga, keempat, sampai yang ke-20 bepandir, respon Nabi kada ubah, sama nang kaya menghadapi yang pertama. La ilaha illallah. Lain halnya kita kadang. Kita nih ada belima kada usah 20. Yang pertama curhat 15 menit, kaini Bib ai, kaini, kaini. Mintuha ulun penyarikan. Tetangga ulun nang kaya monster pamandiran. Wah, curhat nang pertama. Kita mendangarakan. 15 menit selesai. Yang kedua pulang bepandir. Sampai nang ketiga, keempat, yang kelima tuh kada nang kaya pertama kita. Kadang kita potong pandirannya. To the point aja nah, napa gerang nang pian pandirakan? Nah, itu kita nih, ada sifat malal, bosan. Nabi sallallahu alaihi wasallam kada kaya itu. Hadithu awwalihim, hadithu akhirihim. Yang bepander pertama lawan Nabi, respon Nabi mendangarakan seksama, kaya itu jua respon Nabi kepada nang terakhir bepandir. Kada berubah. Kada pembosan. Khidmat, khusyuk. Mendangarakan pandiran urang-urang dan sahabatnya. La ilaha illallah. Akhlak yang luar biasa. Sallallahu alaihi wasallam. Yadhaku mimma yadhakuna minhu. Nah, ini penting. Penting ini, dengarakan. Rasulullah itu, jar Sayyidina Ali, yadhaku mimma yadhakuna minhu. Ketika mana sahabat-sahabat di hadapan sidin bepandiran, tatawa sahabat nih. Ada bahan pemandiran nang meolah sahabat tetawaan, lucu. Tapi dengan catatan penting, yang dibicarakan ini bukan yang haram. Tetawaan sahabat. Nabi duduk di situ. Apa respon Nabi? Apa sikap Nabi melihat sahabat tetawaan memandir sesuatu yang mubah? Apakah pian kira Nabi bediam, datar muha, karas? Apakah pian kira Nabi fokus dengan dikirnya? Sahabat lagi tetawaan dengan wajah yang datar, kadada ekspresi. Apakah pian kira Nabi malah menyariki, buhan ikam ni dunia tarus pandiran? Apakah itu? Nabi bukan orang yang kaya itu. Ketika sahabat tetawaan, mentertawakan hal yang memang mubah, rami pamandiran nih, akhlak Nabi, Nabi mengalir. Yadhak, umpat Nabi tersenyum, tertawa dengan apa yang dibincangkan oleh sahabat-sahabatnya. Bukan karakter orang yang kaku Nabi. Mengalir lawan sahabat. Sehingga sahabat ini merasa kadada hijab antar inya lawan sang guru, yaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yadhaku mimma yadhakuna minhu, umpat tertawa dengan apa yang ditawakan oleh sahabat-sahabat sidin. Jadi salah besar kalau pian mengaku diri pian agamis, mengaku diri pian hanyar hijrah, hanyar belajar lawan Ustadz Fulan bin Fulan, menuntut ilmu, hijrah nang tadinya bahari nakal, wahini belajar agama. Lalu pian bakawanan lawan kawanan pian nang bahari-bahari, pian lalu kaku. Mentang-mentang pian sudah belajar agama, batamu kawanan sekolah bahari, lalu pian kaku. Tatawaan kawanan memandirakan hal lucu yang mubah, pian lalu kaku atau fokus mengatik tasbih wara. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Ini naraka berataan nih. Kada kaya itu Nabi melajari. Itu salah kaprah, urang hijrah nang kaya itu tuh salah kaprah. Atau lawan kawan di kantor karena merasa inya menuntut ilmu agama, lalu lawan kawanan yang lain, sesama karyawan misalnya kaku. Karyawan lain, kakawanan, rekan kerja tetawaan, mentertawakan contohnya pertandingan bola yang mubah. Lalu si orang nang mengaku agamis tadi, nang belajar ilmu agama, dunia tarus buhan ikam nih. Ini muha-muha ahli neraka nih. Kaya itu kah Nabi? Kada. Itu salah kaprah hijrahnya nang kaya itu. Siapa nang pian tiru? Nabi itu yadhhak mimma yadhhakuna minhu. Nabi ini maha guru besar loh. Di hadapan sahabat mengalir, umpat tersenyum riang dengan apa nang dipandirakan sahabat yang lain. Wa ya'jabu mimma ya'jabuna minhu. Rasulullah itu pulang, jar Sayyidina Ali, ya'jabu mimma ya'jabuna minhu. Ketika mana sahabat-sahabat bepandiran, terpukau dengan sesuatu, sahabat contohnya bepandiran, memandirakan kuda. Kuda fulan bin fulan bagusnya, dari ras nang baik, laju bukahnya, batisnya kuat. Kalau belajuan laju kuda itu. Lalu sahabat yang lain mendengarakan si pamandir ini tadi, sahabat jua terkagum-kagum dengan kisah kuda nang laju tadi. Tapi dengan catatan nang dipandirakan yang mubah tadi. Terkagum yang lain, ya'jabun. Pemandiran tadi memandirakan hal yang menakjubkan di mata mereka. Nabi duduk di tengah situ, apa respon Nabi? Apa pian kira Nabi beucap, "Dunia aja buhan ikam"? Apa pian kira Nabi itu kemudian marangut melihat sahabat memandirakan hal nang kaya itu? Apa pian kira Nabi itu menagur, menyariki? Salah berataan perkiraan itu. Nabi ya'jabu mimma ya'jabuna minhu. Ketika sahabat memandirkan sesuatu nang mereka kagumi selama itu mubah, Nabi mengalir. Humble Nabi. Umpat menampaikan ekspresi beliau kagum dengan apa yang dipandirakan. Oh, kaitukah, masya Allah, kudanya laju mengalir. Sehingga ini perkumpulan pun menjadi cair. Kada kaku akhirnya. Ibarat zaman wahini nih, kakawanan bepandiran mengagumi satu benda, mengagumi kendaraan hanyar contohnya. Oh, contohnya Yamaha Aerox laju, bagus soknya, mesinnya mantap. Kagum pada hal duniawi, selama itu mubah lah. Kita duduk mendangarakan di situ. Kalau pian bujur meneladani Rasulullah, mengalir pian di situ. Jangan kisah pian, dunia tarus buhannya nih. Bubuhannya nih buta dengan cinta dunia. Aku ja nang di sini alim sorangan. Han. Kada kaya itu Nabi melajari. Umpat mengalir, umpat berbicara topik tadi, tapi jangan offside sampai gibah dan sebagainya. Ya'jabu mimma ya'jabuna minhu. Wa yasbiru lil gharib ala jafwati fi mantiqihi wa mas'alatih. Ketika mana datang seseorang yang tutur katanya kasar, Arab Badui contohnya. Arab Badui itu orang Arab pedalaman. Yang mana orang Arab pedalaman itu tipikal dan karakternya itu bebarang. Ibarat kita orang Banjar itu kata ganti itu ada tingkatannya. Ada ulun pian, ada aku ikam, ada unda nyawa. Kalau ulun pian halus, aku ikam standar, unda nyawa kasar. Nah, Arab Badui tiap bepandir pakai nang paling kasar terus. Unda nyawa, unda nyawa. Datang orang yang gharib, orang asing, sahibul jafwah, yang orang ini karakternya buruk. Ibarat datang ke hadapan Rasulullah bepandir, "Eh, ikam kah? Atau nyawa kah Rasulullah? Coba pang jelasakan nang kaya ini." Kayapa nyawa menjelasakan? Padahal urang ni bujur aja, cuman karakternya memang kaya itu, tabiatnya badui. Nabi menghadapi urang kaya itu kaya apa? Apakah Nabi usir? Kada baadab nih. Kaya inilah menuntut ilmu. Salah ikam. Bejauh. Pian kira kaya itu Nabi? Yasbir. Nabi sabar. Nabi dengan senyuman mendengarakan. Memaklumi tingkah laku dan karakter urang nang kaya itu. Hatta in kana ashabuhu la yastajlibunahu. Walaupun sahabat-sahabat yang lain gerigitan. Nabi nih duduk lawan sahabat-sahabat, datang Arab Badui. Nyawa kah Rasulullah? Ibarat, coba pang kaya apa hukumnya ini? Jelaskan pang nyawa. Unda kada paham nah. Sayyidina Umar, sahabat-sahabat nang karas nih, garigitan. Timpas kah ya Rasulullah? Tumbak kah? Kami pukuli aja lah. Ya, itu bahasanya tuh. Karena paguruan dikasari. Nabi sabar menghadapi. Bahkan Nabi menenangkan sahabat yang lain dan berucap, "Idza ra'aitum sahiba hajatin yatlubuha fa'arfiduh." Ujar Nabi pada sahabat nang mulai gerigitan, apabila ada urang datang, ada hajat, betakun kah dan semacamnya, arfiduh, tolongi inya, jar Nabi. Jangan diapa-apai. Yasbir alal gharib. Nabi sabar dengan orang asing nang karakternya kaya itu. La ilaha illallah. Itu dahsyat loh. Ngalih dipraktekakan kaya itu tuh ngalih. Jangan pian kira kami-kami tuh lolos sudah nang kaya itu. Kadang muyak melihat manusia nang macam-macam. Mengatuk lawang sudah sing gancangan kadang. Jam 11 malam minta banyu, ya, la ilaha illallah. Tapi ingat Rasulullah, ya Allah, ujian. Minta banyu nah, anak garing, tolongi, bak, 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 anak guring tabangunan. Contoh nih. Tapi kalau Nabi dalam hal semacam itu, sabar nih. Kadada lalu taucap, "Ikam ni kadada adab, bulik sana." Kada kaya itu Nabi. Sallallahu alaihi wasallam. "Wala yaqbalu tsana illa min mukafi." Ujar Sayyidina Ali, Rasulullah kada manarima pujian kecuali nang setara. Nabi kada katuju pujian nang lebay, balabihanan kada katuju. Nabi kada katuju urang nang pamuntungannya katuju mamuja-muji, mangganalakan gulu baju urang dengan ada tujuan tertentu. Kada katuju Nabi urang kaya itu. La yaqbal, Nabi kada menerima pujian urang nang pamandirannya talalu ember. Pian masya Allah, pian ni paling sugih di kampung. Wah, pian ini makam pian itu parak jadi wali sudah. Wah, pian itu masya Allah, jaka kadada pian kampung ni banjir. Adakah 100 jujungnya? Nak behutang. Memuja-muji behimat, ujungnya adakah 100. Nabi kada katuju urang kaya itu. Wala yaqta'u ala ahadin haditha hatta yajuz. Fayaqta'ahu binahyin aw qiyam. Rasulullah itu, jar Sayyidina Ali bin Abi Thalib, kada pernah memotong pandiran urang ketika masih bepandir. Kecuali hatta yajuz, kecuali urang nang bepandir ini yatajawaz, ay yatgha, pandirannya sudah limpat, ada haramnya dalam pandirannya, atau pandirannya sudah menyalahi syariat, hanyar Nabi potong pandirannya, entah ditagur Nabi atau Nabi berdiri meninggalkan. Tapi kalau bepandirnya baik, mubah, Nabi kada pernah memotong pandiran urang. Eh, hadang dulu. Anu, anu. Nabi kada kaya itu. Kalau kita kan kadang dalam bercengkrama lawan kawanan, belum tuntung kawan bepandir, pian potong dah. Kita potong, bukan pian, ulun. Kita potong kadang dah. Kenapa? Karena kita ada hal nang jua handak disampaiakan. Nah, Nabi kada kaya itu. Kecuali nang bepandir ni memandir nang haram. Hanyar Nabi tagur, potong Nabi, Nabi tagur, salah itu, kada baik. Atau Nabi berdiri dengan alasan ada hajat dan sebagainya. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah, ini riwayat, satu dari sekian banyak riwayat yang menjelaskan karakter-karakter Nabi. Yang mana kita umat akhir zaman bujur-bujur parlu banar mengaji hal nang kaya ini. Supaya kada salah paham siapa itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Supaya kada keliru dalam menggambarkan kayapa gerang Rasulullah dalam bertingkah laku. Jangan pian kira Nabi tadi bakuciak-kuciak ceramah, kada kaya itu Nabi. Jangan pian kira Nabi kalau kada katuju lawan urang, Nabi sambat di tengah urang banyak ngarannya. Nabi kada kaya itu. Jangan pian kira Nabi kaku menyalahkan urang nang bepandir hal duniawi yang mubah, Nabi potong ikam dunia tarus. Nabi kada kaya itu. Mengalir. Jangan pian kira Nabi haus pujian. La yaqbalu tsana illa min mukafi. Nabi kada katuju dipuji nang balabihanan oleh urang nang offset pamuntungannya, mamuja-muji katuju. Dan Nabi haditsu awwalihim hadits akhirihim. Menyimak pandiran urang yang pertama bepandir, Nabi simak khusyuk, kaya itu jua Nabi khusyuknya menyimak pandiran urang nang terakhir bepandir. Ini akhlak nang dahsyat luar biasa. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tambahan sedikit. Wa ruwiya anna Nabi sallallahu alaihi wasallam kana ya'liful ba'ir wa yaqummul bait wa yakhsifun na'la wa yarqa'u thawb. Sayyidul awwalin, pimpinan urang terdahulu dan akhir zaman, pimpinan orang terdahulu dan urang-urang akan datang, pimpinan umat manusia, Nabi itu ya'liful ba'ir. Jangan pian kira semantang sidin Sayyid Walid Adam, jangan pian kira semantang Nabi pimpinan manusia berataan dan Nabi di bawah sidin berataan, lalu Nabi itu sombong. Jangan. Jangan pian kira kaya itu. Nabi bahkan ya'liful ba'ir, umpat jua maumpani hewan nang sidin haragu. Maumpani onta, mamakani umpat. Kada menyuruh yang lain, kada menyuruh bahasa kasar anak buah, makaniakan mang ayamku. Nabi langsung. Wa yaqummul bait, Nabi umpat beberesih di rumah. Jangan pian kira sementang sidin banyak anak buah, bersihakan pang rumahku. Kada mau menyapu beberasih sorang, memutik ratik, jangan pian kira kaya itu Nabi. Nabi yaqum umpat mamutiki ratik nang di rumah sidin sorang. Wa yakhsifun na'la, Nabi menjahit sandal sidin nang pagat. Menjahit sorang, membaiki. Wa yarqamu thaub, baju nang carik Nabi menjahit sorang, menambal. Ayo, kaya itu Nabi, pimpinan umat manusia nih loh. Bukan apa-apa anak buah disuruh. Batutukar ka pasar, anak buah disuruh. Kada kaya itu Nabi. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yahlibu syah. Bahkan Nabi memerah langsung susu kambing. Nabi nang marigati tangan memerah gasan meminum, gasan diri sendiri atau gasan istri dan anak. Wa ya'kulu ma'al khadim. Nabi mau duduk bersama khadim, pembantu yang mau berkhidmat lawan sidin, umpat makan lawan urang-urang nang pinggiran-pinggiran. Wa yathan ma'ahu idza a'ya ay at'ab. Ketika mana khadim atau pembantu nang memang sukarela membantu sidin di rumah, kemudian nang membantu ini kauyuhan dalam hal menggiling gandum contohnya, meolah roti. Kauyuhan, Nabi menggantinya, Nabi nang menggilingi roti tadi. Wa kana la yamna'uhu al-haya an yahmila bidha'atah minas suq ila ahli. Rasulullah itu kada pernah supan. Dengarakan nih. Supaya pian kada salah paham tentang Rasulullah. Rasulullah kada pernah terhalangi rasa supan membawa barang kebutuhan sidin sorang dari pasar gasan keluarga sidin di rumah. Nabi ke pasar batatukar. Ada hajatnya bahasanya, kalau galon habis Nabi manukar sorang. Kada sing suruh. Ibarat handak nungkar makanan, entah nasi goreng atau apanya, Nabi nungkar sorang, kada nyuruh urang. Dan kada supan, sementang tuan guru, sementang sidin banyak anak buah sahabat, sementang sidin bahasanya sederajat dengan presiden pangkatnya, lalu sing suruh. Kada pernah Nabi merasa supan membawa sorang barang kebutuhan dari pasar gasan istri dan anak. Jadi jangan pian salah paham tentang Rasulullah. Setelah melihat beberapa figur tokoh, contohnya apa-apa ditukarakan anak buah, sayur mayur, apa-apa ditukarakan anak buah, tahu menerima aja. Lalu pian mengira Rasulullah kaya itu. Kada. Ke pasar sidin batutukar. Kaya itu yang dicontohkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan itu efektif untuk apa? Meredam kesombongan yang kadang muncul ketika mana pian banyak beisi murid. Wali-wali di Tarim mencontoh ini. Imam Abdullah bin Abi Bakar Al-Aidarus. Orang yang pertama digelar Al-Aidarus, datuknya seluruh habaib Al-Aidarus. Wali besar ini, kutub. Tapi beliau dalam manaqib disebut, "Wala yumakkinu ahadan an yahmila hajatahu." Ketika sidin batutukar di pasar gasan anak istri, makanan kah atau barang kah, sidin bawa di atas pundak sidin sorang barang-barang tadi dan kada membulihakan siapapun membawakan. Sidin angkat sorang sampai ke rumah untuk anak istri. Wali besar nih. Siapa nang dicontoh? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kada sing suruh tuh kada, salah paham pian. Gara-gara pian melihat tokoh agama akhir zaman, apa-apa hajat urang nang manukarakan, lalu pian kira Nabi kaya itulah. Nabi ke pasar batutukar. Ibarat ulun galon habis, Nabi tu nukar sorang. Kada menyuruh urang, walau banyak anak buah. Wa yusafih al-ghani wal faqir. Nabi mau bersalaman dengan orang sugih atau orang kada berduit. Sama di hadapan Nabi, kada membeda-bedakan. La ilaha illallah. Dan banyak, dan banyak lagi akhlak-akhlak luar biasa dari Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan yang kita baca ini menambah pengenalan kita, lebih dekat kita dengan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, lebih paham, supaya gambaran yang selama ini itu sirna bahwa Nabi kada nang kaya selama ini kita kira. Nabi orang yang luar biasa. Mudah-mudahan Allah tambah kecintaan kita, rindu kita, mahabbah kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan tidaklah bubar dari tempat ini dan tidaklah berakhir bulan Rabiul Awal kecuali Allah tambah kecintaan kita lawan sidin. Allah berikan taufik kemudahan untuk meneladani sidin dan Allah tambah kerinduan kita lawan sidin. Amin ya rabbal alamin.